Aya yettut, yerra-tt kan i stut. Di lehhu n tnefɛ yesbukki lɛebd d apilut. Ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la. Aya d la faute-ik akk aya Pokémon. Ay! Aw! Terẓam aqerru-a! Yerẓan aqerru, acḥal ayagi, acḥal ayagi n pouvoir assassin. Ma kac lbuṭul, ma kac, ulac ssmaḥ, ulac. Ya griw-inu, rwiɣ-d fell-asen seg udrar, rwiɣ-d fell-asen seg udrar, exprès, wwḍen-iyi-d uyar dagi, aytmaten. Wwḍen-iyi-d uyar dagi, fkiɣ akk les économies-inu, bac akken ad aɣeɣ yiwet di Lezzayer tamanaɣt, bac ad aɣeɣ yiwet lḥara, mbeɛd armi d-wwḍeɣ ɣer din, aytmaten, wwḍen-d wigad-agi, ur setḥan, ur wennan, seg udrar normal, s les bottes à lɛaṣima, pouvoir assassin, ur ugaden, ur setḥan, ur ɣ-ttaǧǧan ad neṭṭes, chaque vendredi. Aw, bezzaf, c'est trop. Yeɛni, ulac akk win ur ɛyawen 5 juillet-agi, amek i d-wwin ar Lezzayer, yeɛni? Nekk ǧǧiɣ la Coupe d'Afrique zik, une fois kan par année, par 2 ans. Tura kul lǧemɛa d la finale la Coupe d'Afrique, la finale la Coupe d'Algérie, la finale championnat de l'Algérie, en même temps ad rẓen aqerru nekkini. Ah ouais, c'est pas comme ça. Usan-d même si ṭṭerf, si ṭṭerf. Wwḍen-d ar ddaw n ṭṭaq-iw nekkini, pouvoir assassin, ulac ssmaḥ, ulac. Illa win d-yennan smeḥt-iyi? Bac ad k-isniḍ ulac ssmaḥ, ulac. Yetneḥḥa, rnan-d yetneḥḥa ugaɛ, acḥal akka i d-rnan. Ihi d iwehman. C'est pas possible. Ih, yernu nekkini jebdeɣ-d iman-iw seg udrar exprès, nniɣ-as y a trop de politique, ad ruḥeɣ ɣer Lezzayer, banks, littoral, y a pas de problème, ad ɛiceɣ. Télévision, acḥal ur ttcayeɣ ara, la preuve. Ur ẓriɣ ara même pas qu'est-ce qui se passe. Bah, tiens, ad tt-ncay bac on va voir. Télévision. Ah, kfan les piles, tellement acḥal ur tt-nsiḥ ara. Les piles. Riḥen ara les piles. Awi-d kan Zux-nni anda yella. Zux, Zux, Zux. Zux, Zux di lḥebs. Ah, ouais, c'est pas vrai. Balak c'est une farce kan, c'est une blague. Maɛlic, Zux, Zux di lḥebs. Awi-d Ǧamal Weld Ɛebbas. Ǧamal Weld Ɛebbas di lḥebs. Bon, Ǧamal Weld Ɛebbas, je sais ce qu'il a fait. Ad tafeḍ, yeddivorsi akked Angela Merkel, mbeɛd iwa ad ixelleṣ la pension alimentaire. C'est sûr. D acu nniḍen ara yexdem, ih? C'est pas grave, maɛlic. Awi-d kan Ḥmed Uyeḥya. Ḥmed Uyeḥya daɣen di lḥebs. Waḥeqq Rebbi ar cakkeɣ, ɛeddaɣ deg umarci yuma i iɛeddan, ufiɣ-d arrac, igerdan, ad tturaren s tebwaḍin n lyaɛut yernu ččuren. Nniɣ-as, c'est sûr yekfa la règne n winat n Ḥmed Uyeḥya. Anwa nniḍen ad aɣ-d-tefkeḍ, ih? Bon, Ḥmed Uyeḥya iɛedda-d. Awi-d Ɛli Ḥeddad. Ɛli Ḥeddad di lḥebs. Ɛli Ḥeddad, c'est sûr, d l'Académie française i yeddipuẓin plainte fell-as pour attentat à la langue française. C'est-à-dire, nejmaɛ n l'Académie française, attaquin-t. Anwa nniḍen ihi? Awi-d Saɛid. Non, non, mačči Saɛid Aknin. Saɛid Bouteflika. Saɛid Bouteflika di lḥebs. C'est pas possible. Ad tafeḍ ils l'ont confondu akked Saɛid Aknin. Parce que Saɛid Aknin akked neɣ Saɛid Xellil, c'est des opposants. Mbeɛd confondin deg-s. Awi-d Bouteflika en personne. Bouteflika ma ban ɛlih ḥetta axbar. Ur iban immut, ur iban yedder, ur iban libre, ur iban condamné. Ay atmaten, il est disparu depuis très longtemps. Yenna-yak asmi d-yusa belli je suis l'incarnation, la réincarnation de l'État. Tura, yezmer iḥay ar zdat, ad k-yini, je suis l'incarnation, neɣ la réincarnation du Hirak. C'est-à-dire, yezmer ar zdat di les livres l'histoire, ad t-id-nɣer belli Bouteflika est disparu. Fehmeḍ? Mbeɛd, il dispersé akk par des petites miettes, l'esprit-ines, il s'est reproduit ɣef les millions-agi ixeddmen la marche. Mbeɛd ad aɣ-d-inin belli d l'esprit-nni n Bouteflika i dispersin, qui a motivé, qui a libéré Lezzayer si le bouteflikisme. Bon, ruḥen akk wagi, ruḥ, Tartag, Tartag, Tartag. Tartag. Fi lḥebs ṭerṭeq. Eh ben, c'est bon, d tameɣra. Puisque hnan akk di lḥebs, donc c'est bon. Karim président, Karim président, Karim président, Karim président. Karim Tabbou. Président. Neɣ ala? Bah oui, puisque ruḥen akk, donc Karim président. Ah, même Karim di lḥebs. Ah, wa d iwehmen. C'est pas possible. Mačči d tamurt-agi. Anta d tamurt-agi ɣef ay terra déjà ɣer lḥebs? Bac ad organiser les élections. Tagi d tamurt, dunya ṭara'if akken qqaren. C'est-à-dire, wwin akk les futurs potentiels akken qqaren, i izemren ad ilin président, u i yesɛan akk un potentiel bac ad uɣalen futur président, am Fuḍil Bumala, am Karim Tabbou, am Lexḍer Burgaɛa, bac akken ad organiser les élections. D iwehman. Amzun akkenni ad organiser la finale la Coupe d'Afrique, uqbel ad tkumaṣi, isem-is, la rencontre, ad sen-tefkeḍ akk les cartons rouges, i kul tsuffɣeḍ akk les joueurs. Ar ṣṣeḥ, yeɛni, d anwa i ten-yerran ar lḥebs, u d anwa ad organiser les élections. Wagi d yiwen qqaren-as Gaïd Salah. Gaïd Salah. Gaïd Salah-agi illa, normalement, c'est un prisonnier. Iḥkem-it Bouteflika, iḥkem-it Saïd Bouteflika, iḥkem-it Ɛli Ḥeddad, rnan-t akk. Mbeɛd ikker-d ccɛeb le 22 février-nni, ilibéra-t. Ikkes-as akk taqyaṭ-nni. Mbeɛd, yuɣal-aneɣ-d, c'est-à-dire, isem-is d Ṛebb lmaqla, akken qqaren, illa Ṛebb Lezzayer di kra n lḥebs, yuɣal d netta i d Ṛebb n Lezzayer. Wala yebɣa akk tura ad aɣ-yerr ar lḥebs. Ha? Ya Lgayed Ṣaleḥ, ḥcem cwiya. حنا اللي حررناك من العبودية. يا القايد صالح، حشم شوية. حنا اللي حررناك من العبودية. ومنذ 20 سنة وانت يا بلومبي في المملكة العاشورية. منذ 20 سنة وانت يا بلومبي في المملكة العاشورية. إيه، qui a organisé les élections, aytmaten? Hein? La commission Karim, Karim Younes. Karim Younes, Karim Younes, nsen. Keččini a Karim Yunes, d système i k-irebban. La plateforme n la Soummam tesken-aɣ-id iberdan. Keččini a Karim Yunes, d système i k-irebban. La plateforme n la Soummam tesken-aɣ-id iberdan. Ya la, ya la, civil sufella lɛesker. Ya la, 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 akka i d-yenna Ɛebban. Ya la, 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 civil sufella lɛesker. Ya la, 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 akka i d-yenna Ɛebban. Voilà. Kan justement, parce que ur iɣer ara, ur yessin ara sena ula neɣ sena rabiɛa. En plus, chaque semaine, c'est-à-dire avant le vendredi, la marche, neɣ entre deux. Entre, parce que tya la marche des étudiants, lǧemɛa, netta d larebɛa i yexdem discours. Chaque larebɛa, nekk ttawhameɣ d anwa i s-d-yettaken discours. Parce que ma démarrer, ur iḥebbes ara akk. Win akken i s-d-yettarun, yettu ur ixeddem ara les virgules, ur ixeddem ara les points, ur ixeddem ara rien du tout. Donc, ufiɣ-awen d anwa i s-ixeddmen les discours i Mass Lgayed Fased. Discours. Ha? Amek? Qra, qra. Qra ntaya, ana qrayt ana. Qra ntaya. Qra, qra. Qra, qra. Qra. Neqra, ana qrayt ana. Qra ntaya. Qra, qra. La main étrangère, qra, qra, la main étrangère, neɣ bik qra, qra, qra. وانت علاش ما تقرا؟ ها؟ قرا، قرا. قرا، قرا. قرا، قرا، قرا. C'est pour ça la psychose, قرا la main étrangère, شوف قرا أنا هداك. قرا، قرا. أخي تقرا، ça شو قلان؟ Neqqar, wehmeɣ wigi ssemḥ-asen. Est-ce qu'ils ont pigé quelque chose? Muqel s iqudam-nsen, ils sont pas convaincus. Qara, qara. Qara, qara, qara. ما قرا ما شاف، ما قرا ما شاف، aytmaten. Kavran chef, ما قرا ما شاف. Kavran chef, ما قرا ما شاف. Kavran chef, ما قرا ما شاف. Mazal. Discours-agi ur teṭṭifeɣ awal. Ini-d awal, au moins une phrase. Une phrase. Ha? Qara. Axi teqqara, acu d-tenniḍ? Arǧu. Qara, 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 qara. I qara, ɣriɣ, nekkini aqi uriɣ-d ad d-qqareɣ. Yernu quraɣ akk acu d-tenniḍ, justement. Ḥewseɣ daɣen d anwa i d-yuran vraiment discours-agi, aytmaten, discours yekka-d réellement Si tvidyut-agi. Version originale, ay atmaten. Seg upulay i d-ittawi les discours-ines. Je vous jure, c'est comme ça.